Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ini lagi pengisian BBM pakai eco racing, dimasukkan agar irit hingga 50%. Ini lagi pengisian pakai pertalite cukup 4 liter, kasih eco racing 1 butir ya. Ini pengisian, ini eco racingnya. Gunakan selalu eco racing biar hemat BBM hingga 50%. Oke, sebentar dari saya, itu testimoni dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.